Keluarga lo' mai Mariali. Iato misa' dako'. Ya, karena itu spesial dari pengantin. Napalaku pengantin, na ko rampopi dako' namane ma'gellu' to, sebab kayaknya penari bayaran. Ya, pasusi bangmi to, dipokada susi bangmo to penari bayaran. Ya, susi bang sia te penyanyi bayaran, tapi sayang ikut kontes Harapan 3. Jadi khusus mo to, Le. Dari to kimenanyi mulai. Iamira to, penani-nanian meki' na den terhibur te dan den tako patikkaru'ki. Yo, saya mohon kesediaan Kakanda Bapak Indah, satu dua buah lagu. Oh, kami tanggal 23, Kak. Fix, Bang, dari bendahara. Iyo, aku la sonda meminta misa' lagu te, Pak, lagu Kelana ini te menyanyi. Ya, oke. Iya. Oke. Pak, siapa? Kalau besok. Aku mau bini lako, lako. Matuttu kami ta. Oke, kita lanjut ya. Di sini tempat masak-masaknya, masak nasi. Columbus raka? Columbus, Columbus. Iya. Lautan manusia di sini. Aduh, panas nih. Jadi kita harus Rupanya pengantin sudah. Siap-siap mau masuk di Lapar kok, Kak? Baik, mesonda. Ya, ya, ya. Ya, pada saat itu, studio. Ya, aku itu, ya, sebagaimana Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Terlalu jauh. Sini, sini kami ambil sampau. Jaga jarak. Satu, dua, tiga. Oke. Ganteng siapa, Lan? Kembali lagi ke depan. Tae. Tae dong, Pak. Ikut tae. Tae. Mesra. Tae' na bisa ke sanganta diparokko. Tae' na bisa harus sanganna pomi dolo kada kitirke. Nomor 11. Mangka mo? Oh iya. Oh, ko mangka do kan, Pak? Oh, kan nampomi. Oh, iya, silakan. Ini kok mau pinjam? Paling pintar ya, deh. Oke. Dako'pi karen. Dako'pi diben. Soro'pi tau, dako'mi diben. Iya, soro'pi. belakang dulu ya. Sangalla' TV. Sangalla' TV. Mantap. Oke. Kalau liu te lokasi na, di pole opi. Laki-laki. Sampai kota. Anu ya, racing ya. Spill pelaminannya, Kak. Oh ya, nanti ya. Karena saya lagi di belakang lumbung ini. Nanti saya ke sana ya. Woi, apa woi? Woi. Deus ji patinta memang ami. Apa yang maksudnya? Iya. Deus, nambai, oh, Deus, ya. To ma'ganti busana mo te sumarempa maro, tara kami pa'kada-kadai sau. Ini apa yang namanya pemberkatan? Oh iya. Oh, mai. Iya, bai to ma'salonno mo ia te tu marempa. Bisa dekat to kamu to la manyika pole. Kuambangmi kua sattu-sattu bangmo na moi umba padikua karangi kenang iami. Naseng asiame ke di masillai. Yang to sibeta bagianna lagi gara-gara pole apa tadi. Biasa tak masuk itu. Apa? Apa dibalukan? Hah? Apa? Oh, na dibalukan Nora. Siaran langsung. Sangalla' TV. Selamat menempuh hidup baru. Oke, dari Arif Ratu. Iyo, ianna pa'pesa'dingingku, inde to jong mai. Bainna inde mai to jong to ulu ba'ba jong tu babangan ulu ba'ba tu to ma'datu sangallo. Jadi, lako kamu keluarga tu mabali' la unturu'i jong mai te to ma'datu sangallo. Tabe' ta siatoro' melo bangmo di to jong to ulu ba'ba. Halo, halo. Live-nya jangan kasih dekat yang ini ya, di kura-kura tongkol, karena dia bolos dari sini, jadi dia tahu. Dia kena berapa ada ya? Jangan lupa live tuh ya, Bos. Tidak mau kita, tidak mau mami aku, Bos. Bisa-bisa. Ya, ya, oke. Oke, baik. Jadi, bagaimana ini? Bunga kadangku la kubua tabe' rokko te palisu rara'na. Inde ada'na rampanan kapa', siman rokko bombong kalua'na, inde sangka'na kaso tumamben. La kubua situru' te sampena batunna kulla', sipangalola bang te daona sulona padang te dao kulla' pungkini-kini. Langngan ussonda lindona bulan, rekke usselle ra'tu kulangi' asi-asi. Tong dipobia' kalambanan, dipotanda sulo lalan dao te kuli'na padang, dao te balulangna lipu daenan sanda kalua'. Pada la tibungka' inde randan dipodokko, pada la tigellang inde dara dilengko lilama karaengku. La kupopangaruang tangnga, la kupadolo lamban rokko te palisunna ulu ba'ba kapangurande-randean diong te tarampak kasendean. Dodo ampo sumadao mai te tongkonan kada, inde padi to bisara, inde pandung pa'ulelean. Apa la kukua tabe' rokko suleng karara'ta massola nasang, siman rokko isungan makaraengta lisso mai. Tabe' rokko suleng karara'na pantarana kabulaanna tongkonan layuk, pangalolloan rara'na esungan pa'kalandoan sugi'. Kamu to dikasiri' datu mata bungummi, to dikatumpak ampu lembang tondon turunambe. To umpobayu-bayu sielle'na tongkonan layuk, umposambu-sambu tangka korasanna esungan pa'kalandoan sugi'. To dipatorro madatu lan tangngana tondok, to dipaunnisung makaraeng lan ma'lipu ditarik. Langngan ditumpu batu eranna dikala' paparaya tampak pelalanna nedai mebutana londong meo sikitanda masiang. Bendanni ada'na nene' ketunannangi sangka' to dolo dipotau bunga. Torroan to parengnge' lalanna te tondok, la tiumba'na lao mai padang di Mareali, la tiumba'na lao mai padang di Basse Sangdempe, tariki tingkurandanna padang tuo balo lipu dipatumpu kullau. Tabe' pantaranakna lindona bulan, pangalolloan rara'na kabarre alloan, tiumba' padang dipantilang dollong padang di Basse Sangdempe. Te mai to manda' urria tannun aluk masero pindan benten ussembe taliku sampe sara maka. Puang Pandita, Majelis Gereja, sisola mintu' petoe aluk tu pantan tiumba jomai ba'tu pira-pira kapekalukan. Tabe' rokko suleng karara'na angganna te mai to langngan unno'ko'i lolokna lamba' rekke unnisungi pura pangana dai-dai. Nanai torro parerung unnisung to paonganan. Torroan to ma'parenta, randuk lan te tangngana tondok sae langngan dipopale sumpu'na. Tabe' lako kita mintu' massola nasang, siman lako kita mintu' lindo mairi'. Tabe' la langngan kanni umbendanni inde sapean tabang la rekkekanni la untu inde dodoan pusuk dao te tongkonan kada, dao te pani to bisara. Ada'na rampanan kapa'. Sangka'na kaso tumambe. Digente' aluk bunga lao langi', sangka' dipamula losson di Batara tonna mendemme' di kapadanganna sambira langi'. Tonna rumampan kapa' kembong bura iami pole tontong disiosoi kumbuku disituran-turananni. Susi lan te ma'allo totemo lan te kulla' dipemarassa. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua sampa toding parayanna rekke to tumampa rara'ta tallu sangbua bannang. Belanna nabungkarangki' inde allo titanan passakke. Da killanganki' inde kulla' tiosok madarinding. Dinai unrundunan bulo aluk masero pindan, sangka' mabase bana ada'na rampanan kapa', sangka'na kaso tumamben susi te ma'allo totemo lan te kulla' dipemarassa. Kurre sumanga'na inde simbolong manik inde lokkon loe rara'. La kulambi' banua nene'na, la kudete' tongkonan to dolona. Iamo digente' pantaranakna inde padang tuo balo' panglolloanna inde limbu dipatung buku lau'. Taruk bulaanna tongkonan Bulangi, lolo sumanikna tongkonan Karuaya. Pantaranakna tongkonan Sangkinan Dua, lolo sumanikna tongkonan To' Kaluku, Landang. Turiangna tongkonan Ratte-ratte, lolo sumanikna tongkonan Sulu. Tuna turiangna tongkonan To Mendarang. Taruk bulaanna tongkonan Rante, lolo sumanikna tongkonan Balatana, tuna turiangna tongkonan To Nangka. Ilan te lili'na padang dila'bo' tarik tikurandanna inde padang tuo balo'. Inde padang digente' padang a'pa' babanganna, nalili' misa' ba'bana. Padang mangka nalepong pindan sinene'e, soge' allo angina. Daenan lumu', natunannangi to makamban to misa' pangngimpi untulak buntunna Bone, ullakna mane tena to sendala Bone. To unnindo' kara kayu nangka, to unnambe' pesang lele bane. Inde padang digente' isong kalua'na padang di Kesu'. Palibo kaisi'na tondok timelo ara' tarik tikurandanna padang di Bangkulu Tua. La tu mengka randan di bulu ara' dilengko lila. Lolo sumanikna tongkonan Dingin, ilan padang di Bori, ilan padang di Lombongan. Sodaya padang digente' naturroi taruk bulaanna to umpori suru' kake'deran. To ungkalo' salaka kalaoan ke denni angin dio mai, bara' tipaturan-turan. Padang mangka nalepong pindan sinene' lotong tara allo angin. Paka-pakanna raka duka pantaranakna tongkonan To' Barana' Karampe, lolo sumanikna tongkonan Buntu Tille, ilan lili'na padang di Ba'tan. To ilan padang digente', nanai bendan sinene' tikuali allo angina to kulla' pura dipelendu'. To unnindo' kapurampangan to unnambe' pelang parampolu. Hei! Langnganmokomi te inang maelomi, daomokomi te sondong makaraengmi. Langnganmokomi siayo kalamba, rekkemokomi siballo barana' dao, sitoe lima dao, siekken lengo-lengo. Ke tatiro-tiroi langngan tungka tapata'pai mata. Inde simbolong manik, inde lokkon loe rara' maelo pantarisanna pa'kaleanna diarru' tampana dimaya-maya. Mangka nasalondo bua layuk inde anak muane inde bati' dipatondon londong. Inde gang diarru' sarapang dilinde-linde. La kulambi' duka banua nene'na, la kudede' duka tongkonan to dolona to tau pangallalananna. Iamo nene' manganna sangka'na to dolo napotau bunga'. Taruk bulaanna. To lao padang di Mareali. Lolo sumanikina. Tongkonan Pong Tallo. Solo Lion. Paka-pakanna raka duka lolo sumanikina tongkonan Buntu Kasalle. Lolo sumanikina tongkonan Marangka lan lili'na padang di Mareali. Ia duka taruk bulaanna, ia duka lolo sumanikina pantaranakna to lao padang di Basse Sangtempe. To lao padang di Gente' Pandanan Sanguaian. La kulambi'i nene' muponene'e, la kudede' tongkonanna to dolo mupotau bunga'. Kumua ikomo taruk bulaanna Puang to Barre Kulla'. Iamo lolo sumanikna sinene' Boreang. Paka-pakanna raka duka lolo sumanikna tongkonanna Puang Ritede di Gente' to dipotau bunga' ilan lili'na padang di Basse Sangtempe. Untorroi to lao padang di Gente' sambo boko'na padang di Lu Bubung matoto'na padang di Wara'. Paka-pakanna raka duka lolo sumanikna tongkonan Buntu ilan padang di Batualu. To lao padang di Gente', liku lambe'na padang di Sangalla', tasik tikalulunna padang di Basse Tangngana. Padang mangka nalepong pindan sinene' Paliung sola Pabongka. Paka-pakanna raka pantaranakna to lao tongkonan Banua Sura' di Gente' tongkonanna Puang Toi Somba. Lolo sumanikna Puang Pakiding sola Bintang. Iamo di Gente' pantaranakna patu ma'dandan pangalolloanna po'ko' kaeloan. Paka-pakanna raka duka pantaranakna to lao tongkonan Ma'tik. Iamo di Gente' tongkonanna sinene' Sukarra'. Tongkonan senga'-senga' dadinna laen kombong garaganna. Tuna turiangna to lao tongkonan Lempangan. Iamo di Gente' to tumakking bembe, to tumakking doke, seno-seno batu kamban, siri-siri ao kanan. Tang taissa. Lempangan. Ula' balu lambang arrang dado pongka kema-kema. Paka-pakanna raka duka. Tongkonan Kabara dio sangka'na basse situka', basse situka'. Hei, Puang dao tangngana langi', ia Puang bassi-bassian, ia Puang ambo-amboan. Puang disura' okoranna, Puang dikulinto sussareanna, Puang ma'rinding bawa, Puang makulambu dati langi'. Puang dao ma'lolo kordina, dao ma'tambang pelole'na. Bukkapi ba'ba manik mekillang ipentiroan bulaammi nawanang gaba'na tala pessalisian lako rara makamban ia tala pennellakan lako bukutan sipeaderan. Tala pessalisian lako tongkonanna, tala pennellakan lako banua nene'na. Denna sia upa' dipoupa' baraya dipobaraya. Ia te to sumurru' rokko alukna rampanan kapa'. Sangka'na basse situka'. La nabalayan Puang di Matua rekke ulunna saduka dua. Napawammai diong kalimbuang boba. Nabalayan rekke sau garopokna minanga sore-sore. Nabalayan rokko kabarean loan. La sikita panan pato bone. Namalayan rokko kabotoan kulla', sikita uang mabilangan. La turro dao te tangngana tondok, makalima'na dao te ma'lipu ditariki. La langngan passakkena Puang, la rekke ra'pak-ra'pak datu tumampa rara'ta lako batang dikalena, nama'buluan barra' lako rapu tallangna, ma'lempang kalili'na lako angganna tuna' turiangna, naporompo'i to ma'rapu tallang, napokasallei to ma'kaponan ao'. Kikua kurre, kurre, kurre sumanga'na sampa toding parayanna. Di siang yang indah, biar sukacita, cinta dan rasa bahagia, izinkan salam terucap walau tangan tak bersentuh. Shalom. Selamat siang. Salam sejahtera bagi kita semua dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di awal momen bahagia ini, marilah kita panjatkan puji dan syukur ke hadirat Tuhan Yang Maha Kasih atas limpahan rahmat-Nya yang memungkinkan kita hadir dalam kesempatan yang berbahagia ini. Kami ucapkan selamat datang di Tongkonan Karua yang La'bo', Jumat 9 Agustus 2024, dalam acara resepsi pernikahan Alfeus Duppa Pongbessang, Sarjana Teknik, dan Anugraheni Bamba, Sarjana Teknik. Senang sekali saya, Yosia, dapat menjadi bagian dari momen bahagia ini, akan memandu acara kita hari ini. Yang berbahagia, mempelai pria, Alfeus Duppa Pongbassang, Sarjana Teknik, atau yang lebih akrab disapa Feus, adalah putra pertama dari dua bersaudara, buah hati dari pasangan Bapak Daud Besang dan Ibu Esther Pattan Lallo almarhumah. Sedang mempelai wanita, Anugraheni Bamba, Sarjana Teknik, atau yang lebih akrab disapa Eni, adalah putri pertama dari lima bersaudara, buah hati pasangan Bapak Pendeta Doktorandus Yusak Bamba dan Ibu Ruth. biasa, penampilan yang luar biasa dari Kinawa Art Studio. Mari kita berikan apresiasi dengan bertepuk tangan. Terima kasih. Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia, mohon izin sejenak mengajak Bapak Ibu sembari melayangkan pandang ke arah singgasana pelaminan. Mohon kedua mempelai melambaikan tangan ke arah para undangan tamu kita yang hadir pada siang hari ini. Silakan melambaikan tangan. Iya, mari kita berikan aplaus, Bapak Ibu. Hadirnya sepasang pengantin baru di tengah-tengah kita memancarkan pesona dalam balutan pakaian adat Toraja dengan penata rias Felix Bridal. Wanita Anugraheni terlihat cantik, mempesona, sedangkan mempelai pria terlihat ganteng dengan senyuman menawan didampingi kedua orang tua. Luar biasa. Hadirin, kedua mempelai mempunyai cerita cinta yang indah. Berawal dari mereka bertemu di kampus UKI Paulus, benih cinta dan kasih bersemi di antara dua hati. Dan mereka sudah melalui banyak musibah. Cinta yang tidak pernah putus. Tulusnya cinta, sayang, dan keikhlasan telah membentuk kedewasaan dan menghantar sepasang kekasih pada momen yang penuh komitmen dan tanggung jawab yang terukir dalam bingkai baru mahligai rumah tangga. Semoga cinta dan sayang kesetiaan terjaga sepanjang hayat. Amin. Dan untuk setiap pasangan yang hadir pada kesempatan ini, bias dari sukacita cinta yang terpancar dari pelaminan, tidak mengapa saling menatap pasangannya masing-masing. Cie. Dengan senyum yang pesona, sehingga nantinya ketika pulang gelora cinta, gelora kasih tetap terjaga. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, kebahagiaan dan rasa terima kasih kedua mempelai dan keluarga akan terukir dalam untaian kata sambutan. Penyampaian dari pemerintah setempat yang akan disampaikan oleh Kepala Lembang La'bo yang terhormat Bapak Yohanes Tangke Tasikrebe. Kepada Bapak dengan kasih disilakan. Kurre sumanga' tu attu, sia kurre sumanga' langngan To Tumampata belanna mamasena kaboro'na sae lako totemo iate rencanata kita rumpun keluarga bisa dadi susi tatemoi lako. Na bunga'-bunga'na kukua, tabe' lako to parengnge' inde te tondok, sia dio mai pira-pira tondok, tabe' lako dipoambe'na dipoindo'na inde te tondok, sia dio mai ba'tu pira-pira inan, la'bipa kukua tabe' lako Ibu Bupati sia mintu' komi sola nasang tang kuissa lan bilang-bilanganni, te kamu to matuangki, deatangku sae unsa'bi ussaksikanni te kaparannuanta sola nasang. Sia tabe' lako kita mintu' sola nasang. La'bi lako Bapak Ibu Pendeta, sia mintu' tokoh-tokoh agama, la diona mai gereja, la diona mai kasallangan, sia lako sa'bi ussaksikanni te kaparannuan. Kukua selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kukua kurre sumanga' lako Mintu' tonnala kataan, mintu'ki' sola nasang la'bi lako mintu'ki' to ma'rapu randuk dipana'ta'na inde penggauran sae lako totemo kikanassai kumua iate penggauran ta' nala dadi ke tae'na kita sola nasang, iamoto kikua kurre sumanga' lako kita mintu' to ma'rapu. Ia mintu' tu tonnala kataanan la diona pa'tangngaran, la diona tenaga, la'bipa diona pa'barang-barangan. Iato ta' senga'na la kipokada lako kita sola nasang sangadianna kumua kurre sumanga' anna to tumampatamora Puang Matua mora umpabala'i mellokkon-lokkon, mellokkon pessaratu' lako kita sola nasang. Sitetena to iate kami to ma'rapu kikanassai kumua iate penggauran gau' tapogau' sola nasang tae' nasundun, belanna tatiromo sola nasang kumua iatu okoran tang nainiki' inanta, apa kikanassai duka kumua kamu mintu' deatangku, kamu mintu' to matuangki, tu tollong parata dio mai mintu'-mintu' tondok. Kikanassai kumua kamu to maluangan ba'tang. Dipahang sola nasang kumua, o angge mato, iamo palambi'ki to. Iarika ia inang kiharapkan sola nasang kumua kamu la umpagarri', kamu la umpapatui melona, ke denni tang melona rokko okoranta, rokko tangnga'ta. Naupa'na mintu' to kamapahangammi. Mintu' to kamapahangammi na passakke Puang na mendadi peladaran lako kami to ma'rapu la'bi. Te to buang kada, belanna mitiro mamo te mangura pada dingku, apa konna bua'raka te, na nakua tu isinna parenta sia Ikapanaki, Jadi, angge matoto, dijadiangku patama-tama sola nasang, kurre sumanga', na tontongra Puang Matua, sola nasang. Halo. Say hi. Hi guys. Masuk di mana itu? Sangalla TV ya? Sangalla TV. Sketch Maranda. Tadi, Bang. Sangalla TV, Bang. Selanjutnya, sebagai bentuk rasa syukur dan kerendahan hati kita kepada Sang Pencipta, Allah yang Maha Cinta, sebelum kita mengungkapkan kebersamaan dalam santap kasih bersama, marilah kita memanjatkan doa syukur dan mohon berkat Tuhan untuk rezeki yang akan kita nikmati bersama. Dan kepada yang terhormat Bapak Pendeta Ceri F. Tiwa, M.Th., disilakan untuk memimpin doa. Bergabung di sini saja nanti ya. Oke. Keluarga yang berbahagia, Bapak Ibu tamu undangan yang saya kasihi dalam Tuhan. Sebelum kita menerima berkat, kita akan berdoa, dan kita berdoa menurut keyakinan kita masing-masing, dan saya akan pimpin dalam doa bagi umat Kristen. Kita berdoa.